Dom jo labang lang athe-ong ma. Cheno dak lo. Subscribe tha de. So, hello family. Good morning. Good morning. Angton aphanta adap keme kardom de ho. Lapen abangke Happy New Year angton aphanta de. Lapen abangke apar nisi pen ateng lo yo. Non abang lo pulotangte kedampo pulo di. And lapen abangke a vlogs abangke, so vlogs abang hedi langmepik anji, lasi kecheng pen kejut an hedi nanglangdun thornon de ho. Lapen non abangke heloving adim si dam mati di, lasi a vlogs le nanglang bom de. Lapen apar nisi ke laphan ta vantha pu mati yo. Non abangke vanpo de laphan ta. Hi pudun no. Hi. Hi. And don atum, to a vlogs abang langmepik anji tinai than ta pali ho. Don te non abang dampo pulo yo lapen, oh. Netum abang thom veli lang, ako inut nangdun thulang to mo nangpaklangpo. Mo nangthek nongpo de ho to, lasi a vlogs abang le nanglang bom da. Te damnang boja. Ha? Bo chosma ta dolo ke. And don marli jo, and te kedampo pulo di ja, non ne. And jo lapu abang lo pulotangte bahai nini jo. Yo, lata. Hi pudun no. Hi. Good morning, adap keme puno. To, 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 de, de, mo hadak le, ako chetong sunak, to. Oh, tovar ke no he don tu. Ni ta soi. Gate lelo jo. Ya, apa ya? Iya. Wow. A few moments later. Andam jo, nangleng-etlo, non abang lo pulotangte. Amo hala dak pen abang abang hedi, kosto pik anlo de, lapen ha tovar ingdeng te hedi. Ason mung dopiklo, nangkepho he. Ladak nai pali bor-ilo ho. Non abangke ha dak ha Greenness along an kapali ho pulo de. Ijak e chesopik jo. And pini abang arong dopik jo, lahai jo ta. Jo, arleng dopik an pini ke. And don atum jo, non abangke ladak parking anam abangke jo. Bike lapen four wheelers atum abangke 50 rupees bom. Jo. And don atum, a ticket ingthan ejat elo non abangke Sunday mati de, last December mati, arleng dopik an jo. DSLR pen asonte hedi theklong-etji dak pen anta. Non abang la phone a camera chot mati de. Ma non abangke arum isun thupo pulo. Jo. Oi, langthe obo, apar nisi langthe the di. An jo. Pini abang hedi langthe pik an. Pini abang jo latum da ok ri si chiting thubot abang e, kejui. Kejui adin, mane chini tunde det bo. And don atum jo, dolong lo pulotangte hedi, langmepik an. And don atum jo latum ke ok ri lo. Kejui adin chini tunde det bo. Ba langmepik an apar nisi pen lo pulotangte non si hedi. Abi si lo langme non abangke. Oi, pilo. Oh, la. Netum dam adim lo pai. Nangchinidun aja ya, mane a video nanglangdun o mati di la mata. Masi apar nisi nangtum abang adim lo ma po do ni han ai po. And don atum jo. Amatsi lang abang hedi the-ong chelo. Langthepik an apar nisi netum abang lang santing mati di. Lalo. And jo, langmepik an. Langtha jo don atum, langmepik an adim ke. Don atum yo, adim nangledet pen yo. La puja ke daksi fast do-ik tho. Yo. Bah, lahpik anlo non dak. Sapso nangni longlo ansi di sapso lo. An yo, puja ke lake klem tapik lepo lake line no de. Yo. An don atum jo ho. Arong dopik ho. Amat lang abang thepik. Yo. Hoi, kopilo? Piha? Itum vang adim lo. An jo don atum hok pon ta hedi. Oh. Arleng dopik an. An don atum aparnisi vanglo pulo tangte ha lahai ahem ta kekim ketang telang mati di, non abang kekim tang thailo yo. Non abang ekdom che change pik anlo. Yo. Oi, phak ke phi angnim bon di, nim no pik ah. Nim no, kecho cho he o. Kali, kali cho tang tung te ne soni. An jo, lang abang hedi thepik. Aphi ong lang ta the ong ong jo. Jo non hesi dem na tho lang bo. Oh bhai, maro mujhe maro. Ne si nang ajuilo. Anta last December hedi enjoy pigi po ya lo ma non abang ke. Hang ta hino dak lo jo lang the so lia dim ta. Yo, pha-ok rong sar lo latum ta. Yo, khana chui ba. Ba yo lang ili lang me he. Yo, ahor tan so li. Mane lang nang the lok lang pu ya. Non si hedi. A dem pen non si lang tho lang bon arokom. Yo, inglum lap si do apir the pen. Yo. Loss tan anlo de anta laso dak hedi, laso dak ke bang ekdom chepaduk so li anta. Aparnisi, mane nangchechak det mati di la. Yo, ajirpi ma mate a fans atum hedi photo chi-click lok yo latum ke. A group thepik yo latum ta. Lang nai the lok lang ni di. Atum yo labang lang the ong ma. Cheno dak lo. Angbong aphan ani, koson aphi ho. Enjoy. Chonghu pondet. Chonghu pondet. Angbong apot ma avedet jo di. Lapen bang jo lake kecho bostu namdam ejar elo. Ija di. Anke jo lake aparnisi chetong amethan lo de. Asubongpo lo aparnisi kachetong he. Subongpo lo. Subongpo kudu. Kudu, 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 kudu. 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 Bosik dung bo. Ya. Aduh. Aduh. Aduh, subong, subong. Chingki mepi yo methan ta. Yo, methan hani pilo lake. Yo, chodun no. Tapi no. Chodi lata. Den han ta lo. Keme odi. Oi, so serem ha tumi hala. Jolphai chopo ha. Non ekta. Non ekta. La puja cheso pik de, ni puja. Oh, bantha ni ta. Chesodun la. Lang. Lang mi um. En jo. Lang mi um puja. Oh. Rengme ma? Apo ya? Rengme ma? Don atum non la puja han di, la pachonpo anpar hem dampo pulo. Jui. Ki ha? Oi, ki, dam ma. Klarkle si, pu arni dokok le. Pu ning hu. Da, da, dam ma ho. Na. Don atum jo non abang pulo tangte, hem dampo pulo. Lapen jo, ka-enjoy atum abang di dopik ah. Masi langthe do jo. Jo. Amat jui oi pu ya le he, jui long-edetlo athema. Ha percent an abang lang nangthedun dot mati di. Lalo. And oh, gitu na YouTube lang nangdodun alak ya. Jo. A place along pulo tangte langmesen ah. Oh, abisi shoot thu-ong ke mo, copyright vang suder pulo. Oh, non si arleng vang lok lang sita. Jui olo mati di, dampo.